Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм микрорайоны байгом скъола. Ног ахуыргӕнӕндон Эрудиты ис 505 бынаты. Ацы ахуыры аз ног скъолайы къӕсӕрӕй бахызтысты 221 сывӕллоны. Уыдон сты райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Скъолайы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи раргом кӕной. Уӕрӕх ӕмӕ райдзаст кълӕстӕ, чиныгдон, хӕрӕндон, спортивон зал, уыимӕ ма шахмӕттӕй хъазынӕн уат. Кадджын мадзалы фӕдыл ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сабитӕ сты нӕ фидӕн. Хистӕртӕ хъуамӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр саразой, цӕмӕй кӕстӕртӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕной. Годы пристальное внимание уделяется развитию инфраструктуры образования. Создаются условия для обеспечения высокого качества обучения, его конкурентоспособности и доступности. С этой целью успешно реализуются специальные программы по совершенствованию системы образования, строительству новых школ, детских садов и укреплению их материально-технической базы. Работа в этом направлении будет продолжаться. Мӕнӕн ацы скъоламӕ ацыди мӕ дыккаг чызг. Хистӕр мын цӕуы ӕртыккӕгӕм къласы, кӕстӕр фыццӕгӕм бацыди. Зӕрдӕ тынг рухс кӕны ацы ног скъолайӕ. Бацыдыстӕм, федтам, кълӕстӕ дынджыртӕ сты, рӕсугъд кълӕстӕ сты. Сывӕллӕттӕн ацы скъолайы тынг фӕцӕудзӕни сӕ зӕрдӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ.